Kaubru YouTube channel wo naye to nai naro joto mampa ta kum kunos kang terwa ang khakjang mo ya phayo using ke tini naro joto mampa ta kum kuno kupor thetasu sayek narin choma kaut ma ke bose tini no khasa kolphe ba ma September tal bosi sasine bosi kolphe ama wo organization ke bani chini hograro Agartala wo thangye malayo Tripurani MP Central War Minister ta ongnema Miss Pratima Bhumik Union Minister for Social Justice and Empowerment Government of India ni tudulmo ni to lawo tining date sakolphe ba September bosi sasini bosi kolphe ama saroi ni dai New York ke Chief Secretary ni video conference hall Agartala wo meeting to Bo meeting wo ke brau janjan office chinyo video conference meeting wo tongnai rao ke DM not Tripuran chinyo ake DM Dolai district chinyo ake DM Gomati district chinyo brau ke bo video conference meeting wo phayamani janjan ni office wo tongye brau ke attend ke wo ake bo meeting wo attend ke nai rao singke number 1 Chief Secretary ke hatongo Number 2 ke Revenue Secretary, Number 3 ke OSD Revenue, Number 4 ke Mr. Guru Shankar Riang ex-day Speaker, Number 5 ke Mr. Pramod Riang MLA, Number 6 ke Mr. Sambulal Chakma MLA, Number 7 ke Mr. Bhumika Nanda Riang EM, ke Number 8 wasing ke Mr. A. Sebonga President of MBDPF, Abo number 9 yosing ke Mr. Bruno Amsa General Secretary MBDPF. Number 10 ke badle Mr. Bipin Kumar Amsa President of BTDS. Number 11 masing ke Mr. Tilal Ding Liana President of MBDPCC. Number keching lima sing ke Mr. Silal Tankima President BDWO. Number kechik thamawa singke Mr. Philip Apeto General Secretary of MBDPF brau bo meeting wo attend keo ake bo meeting wo ni discussion point ro ke bose number ke hamawa singke location ke bre haduklongma bongo phapara kaskau para and kham thai para ni problem no to ye salayo number 2 point ke Kanchanpur sub division ni msini location ke dok Bikram Jepara Nandirampara Monusolenta Gosirampara and Banda Ananda Bazar ni mpu start kenai final decision kroi yes alayo number 3 ke bale Bandarima Khasnampara location le start oha number ke brima singke jedoi kepo March 2022 ni msingo pa hano resettlement ke payanai ye abro discussion ke layo Number 5 ke bale kham thai parawa total 1032 family tongni thingyo 681 family ni bawo mangse government initiative lani ye sawo mokot baropono abo meeting yo discussion punyo tunye salayo Number 6 point kebo Dolai district ni msingyo jaga location krungnoi Harimongol and Dulopati Hirachera Unakoti district and Sikhabari Khwai district wo Kamakha matongnai yawo haduklama parawo pho 500 family barale matongya ye sayawo bodiki se tini ni discussion meeting le chole ye tongo arimba pandawo naro joto na ang asawo bo news no na ye tonero joto tini ni meeting no khas sakolphe ba mani meeting le naro joto mchi painang na ye ang asa keo Naro joto Kaubru YouTube channel wa naye tongnai takum kum mam phano khakchang hamba ya phayo naro bo news no naye naro support phi jama bai ke bo su naro ni prathana bai ke tini krungi ang ko por upload ke tongmayo ombo ye ang bis kam phon ro prathana naye tongo aro mi naro bis kam prathana ke krudi ang brui news wo joto su ha ko por je latest one news ang mai somon jora wo ang naro joto no sayak narin chongo Ong singkenaron tinyo ko por theta chu sanai bai sar khene judi tonam singkenaro khemaya ke ong ye la chikri ong to nei kre ain tinyo ano ko por sai hoidi ang bo aini YouTube channel Kaubru News wa ang kariye naro joto no ang sai khnar nai
arin ba pandawo na ro se judi news site ju ke boro ano video hoidi ang jepu somo yo pho naro ni news no ang spread khe ni ma naro ni news no ang karya ni ma ba pandawo ang ready khe na ye tongo mba ye khak chang han naro biska mo phone naro ni support ang nango arumi wai so ye bo ai ni youtube channel wa na ye to naro jetin jaga tong pho share khe ye like khe ye comment naro khe lai di botolawo ang contact number ye ting yo nara bo contact number wo je phuso mo yo phone call di ang je phuso mo phone la so ni mamba pandawo receive khe ni mamba pandawo ang ready khe ye to khak chang ha